Heere makko no yewtere no iwde to Kulubalinkooɓe, yewtorooji mankoy, kañum tuskoy. Yewtere 9, Lamuru bii Kumba. Ee, an suko. Fuɗɗii tampunde kan de. Balɗe tati tan. Anni, goɗɗo hon foti miɗe sanza couche ma an? Kon, kon, kon. Homo no? Min no. An homo? Aɗa waawi wiide a anndititaa Daana? Ee, Naana. Kañum ke, min non ke. Ee, giɗam. Yotta joɗɗa. Ee, a yii, suko tampini kan. O wulni hooram fuu. Wiya paho tan jonka, a naywi. Ee, Naana, saafira. Ee, mi wiya noon de, ɗum woni ngoonga o, fadu penana suko o. Hono ngorruɗaa? Hoto baasi walaa e ma? Miɗe selli, baasi walaa e an. An ne? Min kay, ɓiya ma ni tampini kan. Ee, balɗe tati tan mbiɗa a tampi. An ka fuɗɗay du? Hey, Naana, ana anndi ana tampini. Ƴeew, ñalawma hannde koyɗe joy miɗe sanza couche makko. Mbiimi a fuɗɗay. Mbiimi accana kan ɗum haala koy. Hey, mi haalnii ma ya. Hey, patti de. Ko saabi mi wari mi taway ɗo waasundu? Ko hamma defude. E ɗum haanaa de. Mi dooma nde ndimuɗaa. Ɗum waray taf. Saabi hoɗo njiɗɗaa yarude maafe an o ne? E mi muuyaaɗo tan no. Janngo mi definten, Salla jaɓi. Haye, janngo tinnoɗaa mi wara mi tawa ɗo waasundu de. Salla jaɓi, a tawan ɗo. Haye, jonka haalna kabaaru lamuru o. A yii tiiɗalla woni jooni. Nga hatta lamuru makko o kay haalten jaati. Aa, no anndirmaami ni, miɗe anndi a waɗan non. Ee, ɗum kay waajibi non. Mo haalda e abbiiko tafon. Nde o wii kam fuu, a nana. A yii, o fuɗɗi wullude kasen. A tawan o keyɗuɗo. Miilay ɗum kay fey. Ko saabi? Ɓooyay fof ko muyninmoomi. Anni kase o fuɗɗi. Aa, tinnoɗaa de kaybaa ɗum ka. Suko saato ka muyna, yoppa tawe haaray. A faami? So nii mbiiɗaa. Haye gasi. A yii jooni kay. Ee, ɗum ka na hanni de. Taw wona terɗe makko no wuli. Wonaa fey. A, ko ɗum waawi laataade nen non? Tawa o ŋoŋuɗo. Miilay. A ƴeewata so wona ɓooɗi ŋatata mo? Tawa min haani pompude suudu an du. Sa haaɗi e an, fatu pompa suudu ndu, haɓɓu arkila, ɗum ɓuri. Sabi cukalel tuskel hono nii, sa pompi, ana ñawina, ana wadda ñawu goɗɗi, hono no kaalnirɗaa ka ko maadu ko. Min kay mi nani, cuko dimaaɗo hannde, faa yaade duuɓi 5, e kañum e debbo cowiiɗo, ɓen lelto ley arkille cuuwaaɗo. Hey, jooni kam warino ƴeewude sukan on ni jonka. Mi hoota mi defaya hiraande. Caggal jooni, mi wara en kaalda kabaaru lamuru, a nani? Salla jaɓi. Hay, ja renti en. Ja renti en koy. Hay. Jowtana kan yimɓe cuuɗi. Ɓe nana, Salla jaɓi. Homo no? Kon, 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 kon. Mbiimi homo no? An kay yaltu war ndaar. Aɗa tampina yimɓe de. Ndaa wari a waawan nadde. Ɗum ne homo no kase? Ɗum an no? Saabi huɗa haɗay ka en wara. Miɗo waawi naatude. Aɗa waawi naatude, naatu gora. Oh, giɗilam anni. Tiyaabu maaɗa. Tiyaabu maaɗa. A reenike kay. Baasi fof walaa. Hay naaten jooni kay. Ni ka a heɓini kan de. Mi yiɗaano anndude meɗe wara. Giɗilam, aɗa selli? Uu, ɓinngelam gorel anni. Uu, dara mi ɓame. Hey, waɗu e sesede, o walaa semmbe. Eyyo, mi nani, madame. Ɓinngelam anni. Arsal min bamma. Giɗelam, ko mettuma. Halanam, mi walluma. Ɓinngelam, ko mettuma. Halanam, mi waɗanma. Salla, a huyi jaati. Anni ndiyan. Nangu ndiyan njara. A jaaraama. Giɗelam. A jaaraama. Tiyaabu maaɗa. Hey, mi haalnii ma. Ngaɗa heese. O walaa semmbe jooni. Cu, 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 cu. Anene deƴƴu sa. Bamma yiɗi ko fijjude e ma tan. Dow ɓamam hokke. Mi eggintine no suko ɓamirte. Eyyo. Aɗa selli kam? Wallay miɗa reeni, a haalnay ka aɗa wara. Ee, mi haalnii ma. Mi yiɗaano nganndaa meɗe ara. Hono dawol ma laati? Ah, so wonaa tampere. Njinnoomi ko arde hawrude e rimgol ma. Kono mi heɓaani billet d'avion am law. Jooni kay, mi hawri e innde ɓiyam gorko. Dow mu fam hokke ndiyam lootoyɗeɗaa. Eyyo, sa gayni ɗum, ndefanaa kam ñaamande lobbe ko njiɗmi. A haalnay ka aɗa wara. Sonnaaɗo jooni tawan ɗum ɓenndi. Ah, miɗen miili garol am ngol welaani ma de. Wonaa ɗum kay. Ah, aywa, yaafo mi. Aɗa anndi, yeewande ma no wonnanay kam sanne. Oo, hay min hooram. Hay jooni kay, yaa loota, mbir faa ngara. Eyyo, mi nani chéri am. Min ka haalna. Baali hon foti kirsata e lamburu ɓiyamen o? E giɗilam, hollam ko njiɗɗaa. Haalnam kala ko njiɗɗaa waɗa e innde, mi waɗan ɗum fof. Ko saabi, a welnii ɓerndam sanne. A hokkii kam ɓinngel gorel. A jaaraama koy giɗilam. Tiyaabu maaɗa gora. Ɗum kam hulay fey. Ɗum kalmomi nana. Jooni kam noddan mo de, o wara o walla ka. No mbiɗaa ni, ko noon watte. Caggal jooni. Banndiraaɓe amen, bisimilla mon. Bisimilla. Ko waddi en hannde ko, gooto fuu ne anndi. Lamburu ɓii Kummba. Kummba yo debbo caahiiɗo. Goonga. Yo gen Seek Jara. Goonga. Fay so o walaa ɗo hannde, min kaala innde makko. Goonga jaati. Sa nani Kummba, Seek no. Sa nani Seek, Kummba no. Goonga. Sa nani Kummba du, wii naana. Goonga jaati. Madame Coulibaly. Madame Coulibaly. Gennda baaba. Goonga jaati. Baaba hono makko tailleur lobbo fuu walaa. Goonga. Leydi ndi fuu ne anndani ɗum. Goonga jaati. Hannde ko waddi en ko, ko lamburu. Nden ne en mbiya, sara duña ko teddi ɓaarɗo tiiɗi, sara ñaago jontaaɗo waɗi heen doole ma. Miɗo jikkuɗo so mi ñaagiima ma rokkam, so gawlo ñaagiima bonɗo gawlo ne finna no feewi. So yimɓe ɗo ne kaɓe, wona wiide mbaɗe jannde han gadden bawɗo sa riddaama jalan. Goonga. Wallahi. Madame Jara, hono ma walaa. Jara. Min njii buuɗi, min njii kaɗule, min njii paɗe. Walaa fof ko min njiyaay hannde. Ñaamde ka timmata. So ɗum ñaamde timmaay, ko yaretee du timmata. Wallahi. Jara. On paami. E Madame Coulibaly. Tiyaabu ma maabo. Tiyaabu ma. Tiyaabu ma maabo. A jawtanan kan yimɓe garɓe ɓe fuu. Jawtana kan du goran. On mo anndi golle mo ana heewi, o yoppi fuu o wari o hawri e lamburu suko o. Ngoonga. A haali ngoonga. Ngoonga. Sa nani Kummba hannde ɗo woni ɗo, wallahi ko Seek. Goonga jaati. Seek. Wonaa ɗo tan. Ley Mali, caggal Mali, Dubai, Faransi, Ameriki, Japon, Chine, Dubai. Haa Coulibaly, haa Jara. Sa nani Coulibaly, sa nani Jara, wonaa goɗɗum. Madame Jara, innde mum watte. So ɗum ne waɗee, Madame Coulibaly waran. Madame Coulibaly ko woni? Gennda baaba, naana. Salaamu aleykum ma. Ay, tiyaabu. Tiyaabu maaɗa maabo. Tiyaabu maaɗa maabo. Jawtanan kan naana. On giƴan lobbo, giƴan caahiiɗo, mo woni banngan jamma e ñalooma, genndi baaba. On mo selay kan fey, giƴan lobbo. E Madame Coulibaly. Aywa, a nanii de. Nani. Aan naana, gennda baaba. Walaa fof mo anndaa baaba ley ngenndi ndi. Goonga jaati. O tailleur, o wonaa taayaala. Goonga jaati. A nani? Sa nani tailleur, on woni gennda gorko ma. Goonga jaati. Gorko ma hono mum walaa. Haali goonga. Sa nani debbo moƴƴo. Eyyo. Gorko lobbo woni toon. Haali goonga. Sa nani gorko lobbo, debbo woni toon. Eyyo. Sa yehi kay wele kay mangu, ndenɗa welo, ndenɗa moto, ndenɗa samba sandarɓe tuuma dabba. Ceene nano karwasi ñaamo holluma droit sa salima fima udduma ganda laamu tumu kedi. Haali goonga. Jara. Wallahi miɗen keɗii ma faa hannde. Aa, tiyaabu ma Maabo. Mi weltike sanne. Tiyaabu ma. E Kummba, yonaa ko jowtaaka. Ana haani ko ngaɗi-mi ko mi waɗa, sabi Alla waɗi en taakallembe. Aa, a ŋarɗii sanne. An duu a ŋarɗii sanne. An haandi e ɓii inna. Kajja, miɗo miilii ma yaade dawol. Eyyo, mi yehi mi ɓooyay too. Mbii-mi mi wara mi hawra lamburu ɓiye men. Ɗum welii kan sanne, ɓii inna. Mi waddirii arkille cuuwaaɗi, koma e ko suko ko, e koye kulleeji goɗɗi. Tiyaabu maaɗa, arkille cuuwaaɗo welii kan sanne. Ana anndi, wakkati ñaw ngondiɗen, en kaani lelaade e arkille cuuwaaɗi. Pati njoppaa suko ɓoyɗi ñaama mo de. A haalii goonga, Kajja. Wallaahi, Madame Kulu, on kaalii goonga. Kajja, tiyaabu ma. Tiyaabu ma, Kajja. Aan du a waɗi golle ma. Eyyo. Neɗɗo ko waawi ko ni watta. Ɗum kay. Ayyo. A haalii goonga. E Fulɓe mbii, yo dimo rokku, dimo mo rokkata, yeynaani jam. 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 Madame Jara, salaamu aleykum ma faa hannde. Aywa, Madame Kulu, e yamiroore mon, so yimɓe ne ngoppitee ni, kaalnee kam, mi haalna ɓe. So walaa du, min jokka e fijo amen o. So Alla jaɓi. Miɗen mbaawi jokkude fijo. Aywa, njehee. Soore, jam soore, ina, soore, soore, bataki soore, ina. Soore, jam, jam soore, ina, soore, soore, bataki soore, ina. Ane tiyaabu mon. Ane tiyaabu, tiyaabu mon. Jara, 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 Kulubali, Kulubali, Kulubali mon. E jara mon, Kulubali mon. Wallahi. O haali goonga, haali goonga, Moobo gorko mawnam gorko haali goonga, haali. Wallahi. Jooni ka, njoppiren fitoro yoni, eɗen njaafa en njuuloya. Dimo jogiiɗo kaalis, joom kaalis, mo portefeuille mum heewi. Aa, dimo, jam waali ma, jam hiiri ma, jam ñalli ma. E Kulubali mon, Kulubali mon e jara mon. Boutique ma o feewi. Ndar peinturuuji ɗi fof ne yooɗi. Ɗum kay fuu saabi ma mi heɓi ɗum e mballiigu ma. Ɗum kay, ɗum ko waajibi mi waɗa ɗum. A yiyay fuu. Holɗum? Yaa ƴeewoy. Yii! Aa, so ko haalde goonga, wallaahi nokku o feewi. Na wana, mi miilii ɗum to suka amen lelto. Aa, berceau o kadi feewi. Emo mawni, ene yaaji kasi. Ɗum yo ngoonga. Yimɓe dogotoro wii kan de, suko mo heɓa hannde faa yaade duuɓi 5 fuu an haani lelaade ley arkille cuuwaaɗo wakkati fuu. Ɓe kaali goonga. Ɓe mbii kadi pali ene nokku men ɗo. Ɗum yo ngoonga. Yo ɗum fof a waɗi golle lobbe. Ñaagoɗen Allah, yalla yaarnu ɗum yeeso. Tiyaabu maaɗa, aɗa saayi sanne gora. Aa, chérie am, ɗum wonaa hay huunde. Ii, holko njiyammi ɗo? Hoɗum njiiɗaa? Nokku ɗo ataaya siiwetee? Ɗum jaati. Aa, so ko Allah, hono ma alaa. Miɗa anndi hay clientuuji ma, ɓe mbaawaa wiide ma fay huunde. Na wana? Ɗum kay, min hooram mi nimsaani kaalis ko kokkumaami. A soobete? Soobam, chérie am. E chérie am, miɗa tuuya ataaya sanne. Hay ngulnanaa kam ataaya. Miɗa anndi a wiyan non ɗum, sagginten atte jooni. Ɗum ne wela kam sanne. Jam waali. Eh, nana. Aɗa selli? Mbaale jam? Kori baasi walaa? Oɗon celli? Sukaaɓe ne? Baasi walaa e maɓɓe. Baasi walaa. Jam ni sago meɗen. Jam tan. Jam tan. Eh, nana. Bisimilla maaɗa, yetta jooɗa. Eh, Kumba, butiki ma o foori de. Ŋarɗi sanne. Karim meɗen o ne? Omo selli, baasi fuu walaa e makko. Omo ni ɗaanoo to. Holko mbiimaami? Mi wiyaani ma bitik ma o ne yooɗi na? Gora, an e tiyaabu e mballugu maaɗa. Eh, ɗum wonaa hay huunde. Ah, chérie am, anni ataaya ma. A jaaraama. A tawi welaani ko suukara weli. Samba dado butel kerem, ma tawi kay wonaa noon. Ah, chéri am, a jaaraama no feewi. Jamma. Aywa, jooni kay, Nana, min miɗo yaha, miɗo jogii ɗo haaju lobbo. Haya, e ñalle jam. Amiin ya Rabbi. Allah yottu jam. Aya ho, a yarta deuxième ma? Chéri am, accum yaha. Miɗo jogii ɗo golle nder wuro. Nana, Yalla hollu men ñallude jam. Amiina ya Rabbi. Worɓe ɓe jooɗtaako fey. Kanko kay yaha warta tan. Illa o waro jooɗaaki fey. Omo yaha tan. Wallaahi. Feere makko no. Gadooɓe fijo o, Ambaga Gindo, Bokar Soh, Fatumata Konta, Ummu Nantuuɓe, Mamadou Ly, Seeku Wan, Asanatu Yanooge, Adama Tapili, Aissata Diallo. Winnduɓe derewey, Agibu Dambele, Sirafili Janngo, Jan Jaama, Ka Moustapha Dissa, kañum Akibi Diallo walliiɓe. Walliiɓe golle o, Ambaga Gindo wiyete. Mo ardii winnde o, innde makko Lewi Togo wiyete. Bama ɗeen ɗaɗi faa moƴƴa, ɗum yo Abraham Kamara. Mo wallii o, Samba H Tambura, Kalifa Togola, kañum Kadijatu Konake. Jokko bamo ɗaande, Aramata Mayga, kañum Ñaame Sidibe. Bamo foto kañum wiɗo, Aboubacar Samake. Golloo dow masiini, Laamini Job. Dow wallugol, Zoumana Tangara, Michel Kone, Boubacar Traoré. Golle ley derewel, Gawsiya Tuure no. Taykito kaalis, Rome Mason wiyete. Hakko kaalis, Mbaaco Jaw wiyete. Ndenno, en jawtan gooto fuu golloo ley yewtere o, kañum walluɓe. Cuuɗi golle biyetooɗe Unité de mise en œuvre du renforcement du système ko ministère Mali banngal cellal, kañum soutien du Fonds mondial, ittato musakaaji. Okkiɓe kaakiiji golle, Vortex Group wiyete. Ko wiyete Estival o, kanko woni joom golle. Itto kaalisi faa yewtere Feere Makko No waɗe, RAES wiyete. Feere Makko No, yewtere no iwde to Kulubalinkooɓe, yewtorooji mankoy, kañum tuskoy.